Die Schweden mit ihren Knutdog, so en Schmarrn. Heit is e Losdog. Weg jetzt mit dem Klump. Ich kann mir des net leisten. Heuer brauch ich widder een un in e paar Johr brauch ich en Dachstuhl.